Bonsoir à tous. Bienvenue pour notre troisième rencontre, l'évangile de la dernière chance. Māuruuru i te fārereiraʻa nō teie pō, teie hoʻi ʻevaneria nō te fānaʻo hopeʻa. J'aimerais souhaiter aussi la bienvenue à tous ceux qui nous suivent par Internet ou d'autres moyens. Hinaʻaro atoʻa nei au e faʻatae te tāpaʻo o te aroha ia ʻoutou ʻo tē peʻe nei ia mātou nā niʻa iho i te roro uira. Je prie que vous puissiez partager la bénédiction avec autant de puissance que nous ici, sur place. Tē pure nei au, ʻia nehenehe atoʻa ʻoutou ʻia fānaʻo i terā pūaitaʻa o tā mātou e ʻite ra i ʻō nei. Hier, nous avons parlé des deux ancêtres. Inanahi nei, ʻua paraparau tātou i te parau nō nā tupuna e piti. Et nous avons découvert que finalement, le plan du salut conçu par Dieu est simple et riche. E ʻua ʻite tātou, teie faʻaoraraʻa taʻata o tā te Atua i faʻatupu, mea ʻōhie e mea faufaʻa. J'aimerais continuer avec vous à regarder ce texte d'Apocalypse chapitre 14 dans sa grande richesse. Hinaʻaro vau ʻia ani tātou, ʻia hiʻo ʻāmui tātou i teie puta ʻApotarupo i te pene 14. Et je vous invite aujourd'hui à rentrer dans la maison de Dieu. E ani haʻehaʻa vau ia tātou, ʻia tomo roa tātou i roto i te fare o te Atua. Dans le même texte de l'Apocalypse où nous étions hier, I roto noa taua ʻīrava ra, o tā tātou i hiʻo mai inanahi ra. Nous avons commencé avec l'évangile éternel. Inaha ʻua haʻamata tātou i te parau nō teie nei ʻevaneria mure ʻore. Et à la fin de ces trois messages qui commencent par l'évangile éternel, il y a cette déclaration. E te pae hopeʻa o teie nei mau parau poro e toru, a te mea rahi, teie ʻevaneria, teie te parau e faʻaroʻohia ra. Autrement dit, on commence avec le début, on continue avec la fin et on va encadrer ce texte de l'Apocalypse chapitre 14. Inaha, i te parau mau, ʻua haʻamata tātou i te hōʻē ʻōmuaraʻa, tē vai ra tōna faʻahopeʻaraʻa, e tē piri ra tātou i te tumu o te faufaʻa o teie nei ʻīrava i rōpū. Le texte dit ceci au verset 12. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 12. C'est ici la persévérance des saints. Teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa. Qui gardent les commandements de Dieu et la foi de Jésus. ʻO tē tāpeʻa i te parau a te Atua e te faʻaroʻo ia Ietu. Autrement dit, c'est tous ceux qui auront reçu, entendu, accepté le message de ces trois anges. I te parau mau nō rātou ʻo tē faʻaroʻo, ʻo tē tuatāpapa i te parau poro nō nā merahi toʻotoru. Vont arriver à la fin de cette expérience avec les commandements de Dieu et la foi de Jésus. E tae rātou i te pae hopeʻa o tā rātou ʻohipa i tuatāpapa, te faʻaroʻo Ietu e te ture a te Atua. Et vous savez très bien que depuis son début, le christianisme cherche à équilibrer l'obéissance aux commandements avec la foi de Jésus. E ʻua ʻite mai tātou mai te ʻōmuaraʻa mai o te oraraʻa teretetiano, tē ʻimi ra te teretetiano i te faʻatano i te parau nō te auraroraʻa i te ture a te Atua e te faʻaroʻo a Ietu. Et on n'a pas toujours réussi à trouver un équilibre satisfaisant. On est tombé parfois dans un excès de commandements ou parfois dans une foi à bon marché. E ʻaita i roaʻa atu ra ia tātou te tanoraʻa o te rōpūraʻa, ʻua hahi ʻē ānei tātou i te rahi roa o te ture, e ʻaore rā, ʻua tūtāperepere noa te faʻaroʻo i muri mai. Pour essayer de trouver l'équilibre dans cette démarche spirituelle, je vous propose de rentrer dans la maison de Dieu. Nō te hiʻo, nā hea faʻatano, ʻia tuea teie nā pae e piti, tītau manihini vau ia tātou, ʻia tomo roa i roto i te fare o te Atua. Ça tombe bien parce que Dieu nous donne une image vivante et nous sommes dans une civilisation de l'image. Tano maitaʻi, tē hōroʻa mai ra te Atua i te hōʻē hōhoʻa, e nō te mea hoʻi tātou tō roto i te hōʻē tau, e faʻaʻohipa pinepinehia te hōhoʻa. Le peuple hébreu sorti d'Égypte rentre dans le désert. Teie nūnaʻa Hepera, tamariʻi ʻĪteraʻera, tomo ra i roto i te mētēpara. Et Dieu dit, ils me feront un sanctuaire et j'habiterai au milieu d'eux. Tē nā ʻō ra te Atua, e hāmani mai rātou i te hōʻē tetene, e pārahi roa vau i rotopū ia rātou. En réalité, ce sanctuaire, c'est une illustration, c'est un outil pédagogique pour enseigner comment Dieu nous sauve. I te parau mau, teie nei tetene, ʻo te hōʻē mauhaʻa haʻapiʻiraʻa teie. Tō te Atua hinaʻaroraʻa, i te hōroʻa i te hōʻē faʻaoraraʻa i roto i te taʻata, nā roto i teie nei rāveʻa. Et on a vu hier que le plan du salut, le plan pour sauver l'humanité, est le même depuis le début. E ʻua ʻite tātou inanahi nei, teie paʻi faʻanahoraʻa tā te Atua nō te faʻaora i tō te ao nei. Hōʻē ā teie faʻanahoraʻa, mai te ʻōmuaraʻa. Il va simplement être présenté de façon différente suivant les époques. Terā rā, e haere mai ʻoia e vauvau faʻahou teie nei faʻanahoraʻa nō te faʻaoraraʻa, ʻia au i te tau e orahia ra te nūnaʻa. Et nous bénéficions d'une révélation suprême de ce plan du salut quand Jésus vient en personne. E fānaʻo tātou i taua faʻaʻiteraʻa, i taua ʻevaneria ra, i te taime e tae tino roa mai ʻo Ietu. Vous avez remarqué, le texte dit : « Ils me feront un sanctuaire et j'habiterai au milieu d'eux. » E riro te hiʻo ra tātou i teie nei ʻīrava i roto i te Exodo, e hāmani mai rātou i te hōʻē tetene nōʻu, e parahi vau i rotopū ia rātou. Vous vous souvenez d'un des noms qu'on a donnés à Jésus dans les Écritures ? Inaha, tē haʻamanaʻo ra ānei tātou i te hōʻē o te mau iʻoa ʻo tei hōroʻahia nō Ietu i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa? Emmanuel. Emanuela. Ce qui veut dire Te auraʻa ra. Dieu avec nous. Te Atua i rotopū ia tātou. Autrement dit, le sanctuaire est une image qui correspond à la personne de Jésus. I te parau mau, teie nei tetene ʻo te hōʻē ia hōhoʻa tano maitaʻi i niʻa iho i te tiʻaraʻa o Ietu. C'est une image qui a été donnée à l'avance au peuple hébreu pour leur permettre de comprendre quand Jésus allait venir. E hōhoʻa teie ʻo tei tuʻu mātāmua-roa-hia i roto i te nūnaʻa Hepera, ʻia nehenehe rātou ʻia māramarama e tē haere mai ra Ietu. Ce sanctuaire que Dieu avait donné à Moïse de construire est construit en trois morceaux. Teie nei tetene ʻo tā te Atua i hōroʻa te hōhoʻa i roto ia Mōte ʻia hāmani mai, e toru tōna tuhaʻa. Trois lieux différents qui correspondent à trois étapes dans notre marche avec Dieu. E toru vāhi taʻa ʻē o teie tetene, ʻo tē faʻahōhoʻahia terā haereraʻa tātou i roto terā e toru tuhaʻa. Une sorte d'enclos, de parc qui s'appelle le parvis. ʻOia hoʻi, teie nei ʻāua ʻo tē parauhia ʻōna te tuhaʻa mātāmua. Et dans cet enclos, le bâtiment lui-même avec deux pièces. E i roto i teie nei ʻāua, te tetene ia, e piti tōna tuhaʻa. Ces deux pièces sont le lieu saint et le lieu très saint. Teie nā tuhaʻa toʻopiti, ʻua parauhia, te tuhaʻa mātāmua, te vāhi moʻa, e te piti, te vāhi moʻa roa. Maintenant, le sanctuaire dans les Écritures est un sujet extrêmement riche. E teie parau nō te tetene, i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, mea rahi tōna faufaʻa. C'est un peu comme une maison avec plusieurs étages. Mai te mea ra, e fare teie, e rave rahi rā tōna tahua. On pourrait l'étudier à différents étages. E nehenehe tātou e tuatāpapa iāna, terā tahua i muri mai terā tahua. Et rester quand même dans le même bâtiment. E ʻia vai noa tātou i roto i taua fare tahua ra. Ce qui veut dire que ce soir, on va simplement rester au rez-de-chaussée. Inaha, i teie nei pō, e faʻaea noa tātou i terā tahua mātāmua. Prendre les éléments qui sont dans le sanctuaire comme des images, des symboles de notre marche avec Dieu. E rave tātou i te mau hōhoʻa nō teie nei tetene, te mau taipe e vai ra i roto nō tō tātou ia haereraʻa e ʻo Ietu. Le parvis contient trois éléments que nous allons regarder brièvement. Te ʻāua, teie tuhaʻa rāpae, e toru mau ʻohipa e vai ra i roto. La porte, Te ʻūputa. L'autel des sacrifices. Te fata nō te mau tūtia. Et le bassin des ablutions. E tae noa atu te ʻāuʻa horoiraʻa. On va regarder la porte. Hiʻo na tātou i teie nei ʻūputa. Vous vous souvenez de ce texte dans l'évangile de Jean où Jésus dit, E riro ʻoutou i te taiʻo i teie nei ʻīrava, i roto i te Ioane ʻo tā Ietu iho e parau ra. Jésus leur dit encore : « En vérité, en vérité, je vous le dis, je suis la porte des brebis. » Inaha, e parau atu au ia ʻoutou, ʻāmene, ʻāmene, ʻo vau te ʻūputa o te māmoe. Si quelqu'un entre par moi, il sera sauvé. E te taʻata e tomo noa atu nā roto iāʻu, e ora ia. Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Moi, je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elles l'aient en abondance. Te nanaʻe ia, e haere mai ʻōna e vāvāhi, haere mai ʻōna e tūʻino, haere mai ʻōna e haʻapau, ʻāreʻa iāʻu ra, haere mai vau nō te hōroʻa i te ora, e te hōʻē ora i roto i te ʻahu nei. Une seule porte. Hōʻē ā ʻūputa. Quand vous parlez avec certaines personnes qui se disent des chrétiens, vous avez parfois une surprise. ʻIa paraparau tātou i te tahi atu mau teretetiāno, e ʻitehia ia tātou te tahi hiti mahutaraʻa i tā rātou parau. Ils parlent de leur foi, de leur religion, de ce qu'ils croient. Tē parau ra rātou i te parau nō tō rātou faʻaroʻo, te parau nō tō rātou tiʻaturiraʻa. Et vous pouvez discuter avec eux pendant un quart d'heure, une demi-heure. Nehenehe ʻoutou e tāuʻaparau iāna, 15 miniti, ʻāfa hora. Et ils ne vous ont rien dit de Jésus. ʻEita roa atu rātou i parau riʻi noa aʻe te parau nō Ietu. Le texte nous parle des voleurs. Tē parau ra tā tātou ʻīrava i te parau nō te feiā nanaʻe ia. De ceux qui veulent s'emparer de la grâce de Dieu sans passer par Jésus. ʻOia hoʻi ʻo rātou ʻo tē hinaʻaro ra e haru i te aroha o te Atua, ʻeiaha rā nā roto ia Ietu. Jésus est au centre de ce plan de sauvetage de l'humanité. Tei rōpū hoʻi ʻo Ietu i teie faʻanahoraʻa faʻaoraraʻa i tō te ao nei. Rien ni personne ne peut le remplacer. E ʻaore roa e taʻata e nehenehe e mono iāna. Et pourtant, Teie rā. Et pourtant, au sein du christianisme, on a souvent remplacé Jésus. Teie rā, i roto paʻi i te ao o te teretetiānoraʻa, ʻua mono-noa-hia ana ʻo Ietu. Si je veux m'approcher de Dieu et de son plan du salut, je n'ai pas beaucoup d'avenues pour y aller, j'en ai une. E hinaʻaro e haʻafātata i pīhaʻi iho ia Ietu, pīhaʻi iho i te Atua, e tāna faʻanahoraʻa faʻaoraraʻa i te taʻata, e ʻere e mea rahi roa, hōʻē anaʻe. Jésus disait : « Je suis le chemin, la vérité, la vie. » E tē parau ra Ietu, ʻo vau te ʻēʻa, ʻo vau te ora, ʻo vau te parau mau. C'est pas une parmi les possibilités qui peuvent exister. E ʻere hōʻē noa teie huru tāmatamataraʻa i roto i te rahiraʻa o te mau rāveʻa. Désolé, mes amis, c'est pas la cafétéria. E, ia ʻoutou e ʻinoʻino mai, e ʻere teie vāhi te vāhi inuraʻa tāhōʻē. On peut pas choisir comme on a envie. ʻEita tātou e nehenehe e haere mai i te mea o tā tātou e hinaʻaro. Seul le Créateur sait comment l'humanité doit être sauvée. Teie anaʻe Atua poiete ʻo tē ʻite mea nāfea e faʻaora i teie nei ao. Quand je passe la porte, la première chose que je rencontre, c'est l'autel des sacrifices. ʻIa tomo vau nā roto i teie ʻūputa, te ʻohipa mātāmua tāʻu e fārerei, teie ia fata nō te mau tūtia. Quand Jean-Baptiste a présenté Jésus à la foule, il a dit : « Voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. » I te taime a poro ai Ioane Papetito i te parau nō Ietu i te haereraʻa mai, tē nā ʻō ra, teie te ʻārenio a te Atua ʻo tē ʻiriti i te hara. Et les gens se sont demandé : « Mais de quoi il parle ? » E tē parau ra te taʻata i reira, e aha teie e paraparauhia nei? Depuis quand on parle d'une personne comme étant d'un agneau ? Mea, e aha te taime te parauraʻahia, e te faʻahohoʻaraʻahia atu e taʻata, e ʻārenio? Parce que pour ces gens, quand on parle d'un agneau, on parle évidemment d'un sacrifice. E mai te mea nō te rahiraʻa o rātou, ʻia paraparau-noa-hia te parau nō te hōʻē ʻārenio, tē vai ra ia te pupuraʻa tūtia. Et plus encore, quand on parle d'un agneau, on parle du sacrifice de Pâques. Inaha, ʻia paraparauhia te parau nō te māmoe, tē vai ra ia te pupuraʻa tūtia, tē vai ra te ʻōroʻa Pāta. La parole de Jean-Baptiste était par conséquent extrêmement prophétique. Inaha te parau a Ioane Papetito, e parau tohu te reira. Voici l'agneau de Dieu. Teie mai nei te ʻārenio a te Atua. Souvenez-vous, c'est à Pâques que Jésus est mort. Haʻamanaʻo ra tātou, i te ʻōroʻa Pāta tō Ietu poheraʻa. Cet autel des sacrifices représente la mort, le sacrifice de Jésus sur la croix pour nous. E taua fata ra nō te mau pupuraʻa tūtia ʻo tē pohe ʻo Ietu nō tātou. Tous les sacrifices qui étaient faits sur cet autel représentaient le sacrifice de Jésus pour nous. Pauroa te mau tūtia i pupuhia i niʻa iho i teie fata, ʻua faʻahohoʻahia te pohe o Ietu nō tātou. Vous avez remarqué, le premier objet qu'on rencontre dans le sanctuaire, E riro paha tē ʻite ra ʻoutou, ʻia tomo tātou i roto i teie nei ʻāua, teie tētene. Nous parle de ce que Dieu a fait pour nous, pas de ce que Dieu nous demande de faire pour lui. Tē paraparau mai ra te reira te ʻohipa tā te Atua i rave nō tātou, ʻeiaha rā te ʻohipa tā tātou e rave nōna. Et ce premier objet nous parle largement et d'une façon extraordinaire de l'immense amour de Dieu pour chacun d'entre nous. E teie nei taoʻa, tē paraparau mai ra te reira te ʻaʻano o te aroha o te Atua nō tātou tātaʻitahi. Le plan de sauvetage que Dieu a mis en place pour l'humanité commence par l'initiative et le sacrifice de Dieu pour nous. Inaha, te parau nō te faʻaoraraʻa o te taʻata, mai roto mai te Atua, ʻua haʻamata ia te haʻapiʻiraʻa nā roto i teie nei rāveʻa nō tātou. Quand je découvre au pied de l'autel de la croix ou de l'autel des sacrifices l'amour de Dieu pour moi, ʻIa haʻafātata vau, ʻia ʻite vau i te pae ʻāvae o teie nei fata, tē ʻite ra vau i te aroha o te Atua. Alors je suis invité à répondre comme nous l'avons fait hier soir. Inaha, ʻua tītauhia vau ʻia pāhono mai tā tātou i ʻite i nā pō nei. Et c'est exactement la question qu'ont posée les Juifs lorsque Pierre, poussé par le Saint-Esprit, a prêché à la Pentecôte. E te reira atoʻa te ʻohipa o tā te mau ʻĀti Iuta i tūraʻihia i te parau ia Petero i te taime o te mahana Penetetote. Actes chapitre 2 nous dit ceci. Tē nā ʻō ra ʻOhipa i te pene 2. Pierre leur dit, Parau atu ra Petero. Repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ. E tātarahapa, e ʻia papetitohia ʻoutou tātaʻitahi atoʻa ra i te iʻoa o Ietu Metia. Pour le pardon de vos péchés. ʻIa mā tā ʻoutou ra mau hara. Et vous recevrez le don du Saint-Esprit. E fāriʻi ʻoutou i te taoʻa hōroʻa o te Vārua Maitaʻi. Vous remarquez ici que lors du baptême, deux choses se produisent. E riro ʻoutou i te ʻite i roto i teie nei arataʻiraʻa ʻīrava, e piti ʻohipa i roto i te papetito. Nous recevons le pardon de nos péchés. ʻOia hoʻi, e fānaʻo, e fāriʻi tātou i te faʻaʻoreraʻa hara o tā tātou mau hara. Mes amis, ça s'appelle une libération. E mau hoa here, e parauhia terā parau, te faʻatiʻamāraʻa. Et nous recevons aussi le don du Saint-Esprit. E fānaʻo atoʻa tātou i terā taoʻa hōroʻa o te Vārua Maitaʻi. C'est l'investissement que Dieu fait sur nous de la puissance de son esprit pour nous permettre d'avancer et d'avancer dans la transformation qu'il nous propose. ʻO te faʻatahinuraʻa te reira a te Atua i niʻa iho ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia haere i mua i roto i te tauiraʻa. Alors vous pouvez me dire, mais le Saint-Esprit n'a pas agi avant ? E riro ʻoutou i te parau mai, e aha, ʻaita te Vārua Maitaʻi i ʻohipa nā mua atu. Alors, si vous me permettez, je vais dire les choses de cette façon-là. Mai te mea e faʻatiʻa mai ʻoutou iaʻu i te parau, teie tāʻu e hinaʻaro ra e parau. Le Saint-Esprit a changé de travail lors de notre baptême. ʻUa taui te ʻohipa a te Vārua Maitaʻi i te taime tātou i papetitoraʻahia. Jusque-là, il a travaillé pour nous attirer à Jésus. Tae roa mai taua taime ra, ʻua ʻohipa te Vārua Maitaʻi nō te ʻū mai ia tātou ia Ietu ra. Et quand on est venu à Jésus, il va changer de travail parce que maintenant il va nous transformer à la ressemblance de Jésus. E ʻia tae aʻera tātou ia Ietu ra, e taui tāna ʻohipa, e ʻū mai ʻōna ia tātou, ʻia taui tō tātou hōhoʻa mai ia Ietu ra. J'ai besoin que le Seigneur nous donne son esprit pour me donner et la force et la puissance et le courage de marcher dans ma vie chrétienne. Tē hinaʻaro nei au i taua Vārua Maitaʻi ra, nō te hōroʻa mai i roto iaʻu i te itoito, ʻia haere i mua, ʻia ʻohipa, e ʻia ʻite teie tōʻu Faʻaora. Autrement dit, dans le parvis, I te parau mau, i roto i te ʻāua, il y a ces trois objets que nous avons rencontrés. Tē vai ra teie nā taoʻa toru o tā tātou e fārerei. J'ai rencontré Jésus, mon sauveur. ʻUa fārerei vau ia Ietu tōʻu Faʻaora. J'ai été pardonné. ʻUa faʻaʻorehia tāʻu hara. J'ai reçu la grâce de Dieu. ʻUa roaʻa iāʻu te aroha fāito ʻore o te Atua. J'ai reçu la puissance du Saint-Esprit pour ma vie chrétienne. E ʻua roaʻa atoʻa iāʻu teie mana o te Vārua Maitaʻi nō tōʻu oraraʻa teretetiano. Et pour reprendre le vocabulaire d'hier soir, j'ai été justifié. E nō te rave mai teie taʻo tā tātou e faʻaʻohipa i nā pō nei, ʻua haʻaparau-tiʻa-hia vau. Ça veut pas dire que je suis devenu juste. ʻAita te reira e parau mai ē, ʻua parau-tiʻa vau. Ça veut dire que je suis considéré comme juste. ʻUa parauhia rā, ʻua haʻaparau-tiʻa, mai te mea rā, e taʻata parau-tiʻa vau. Et que Dieu me regarde comme si je n'avais jamais péché. E te mata o te Atua i te hiʻoraʻa mai iāʻu, mai te mea rā, ʻaita riʻi noa aʻe tātou i hara. Autrement dit, l'expérience du parvis que nous sommes en train de regarder ce soir ʻIa hiʻo tātou i te parau nō teie nei ʻāua o tā tātou e tuatāpapa ra i teie pō. Correspond à ce que nous avons vu hier dans notre texte lorsqu'il était question de la justification. Tē tano ra ʻo te ʻohipa o tā tātou e tuatāpapa i nā pō ra, te parau nō te haʻaparau-tiʻaraʻa. Maintenant, ce n'est qu'un tiers du programme du Seigneur pour nous sauver. Inaha, teie nei tuhaʻa, ʻo te hōʻē noa tuhaʻa i te toru o te faʻanahoraʻa faʻaoraraʻa a te Atua nō tātou. Après avoir traversé le parvis, on va rentrer dans le temple à proprement parler, dans la première pièce, le lieu saint. Inaha, i muri mai tō tātou haereraʻa mai nā roto mai te ʻāua, e tomo tātou i roto i teie tuhaʻa mātāmua o te tētene, ʻo tei piʻihia te vāhi moʻa. Et dans ce lieu saint, il y a trois objets. E i roto i teie nei tuhaʻa o te vāhi moʻa, e toru taoʻa e vai ra i roto. En rentrant à droite, la table des pains. ʻIa tomo ʻoutou i roto i te pae ʻatau, tē vai ra teie ʻamuraʻa māʻa o te pane. Au fond, l'autel des sacrifices. I roto roa, teie ia tūtia, fata o te mau tūtia noʻanoʻa. Et à gauche, en entrant, le fameux chandelier à sept branches. E te tahi mai pae, teie ia rāmepa ʻāmaʻa e hitu. Imaginez un tout petit peu, c'est une pièce d'une grande beauté. Hiʻo na tātou, ʻo te hōʻē teie nei piha e rāʻau na tōna nehenehe. Il y a un voile qui en ferme l'entrée. Tē vai ra hōʻē pāruru nō te tāpuni ra i te tomoraʻa. Avec des broderies extraordinaires. E tē vai ra te mau niraraʻa faʻahiahia mau. Au fond, C'est encore un voile brodé qui sépare les deux pièces. I roto roa, tē vai faʻahou ra hōʻē pāruru o te faʻataʻa ra i nā tuhaʻa toʻopiti. De chaque côté, les planches sont recouvertes d'or. E teie nei nau ʻapaʻapa, ʻua tuʻuhia te ʻauro i niʻa iho i te mau rāʻau. Et cette pièce est éclairée par la douce lumière des sept lampes qui sont sur le chandelier. E tē tūramahia ra teie nei vāhi e teie nei rāmepa e hitu ʻāmaʻa. Vous sentez la chaleur de ce lieu ? Tē ʻite ra tātou i te māhanahana o teie nei vāhi. La table des pains. Teie paʻi ʻamuraʻa māʻa o te mau pane, te faraoa. Jésus dit, Tē nā ʻō ra Ietu, Je suis le pain de vie. ʻO vau te pane ora. Celui qui vient à moi n'aura jamais faim. ʻO tē haere mai iāʻu ra eʻita e poʻia. Celui qui croit en moi n'aura jamais soif. E ʻo tē tiʻaturi iāʻu ra, eʻita e poʻihā faʻahou. Alors, ce pain qui représente Jésus, encore une fois, je me demande comment est-ce que je peux le manger. Inaha teie nei pane, ʻo tē faʻahōhoʻa ia Ietu, mea nāfea paʻi vau ʻia ʻamu iāna. Vous vous souvenez, dans l'évangile de Jean, au chapitre 6, Jésus avait fait le miracle de la multiplication des pains. Inaha tē haʻamanaʻo ra tātou i teie nei ʻīrava i roto i te Ioane i te pene 6, teie faʻatemeioraʻa a Ietu, i te parau nō te ʻōpereraʻa i te mau pane, teie pane. Et Jésus essaye de leur expliquer ce qu'est le pain de vie, ce qu'il est lui-même, la nourriture spirituelle par excellence. E tē tāmata ra Ietu i te tātara ia rātou, i te haʻapiʻi ia rātou, e aha te parau nō taua pane ra, i roto i te oraraʻa teretetiano o te hōʻē taʻata. Et eux n'arrivent pas à sortir de l'idée de la baguette française qu'ils ont reçue la veille lors du miracle. E ʻaita i matara roa i roto i tō rātou feruriraʻa, terā faraoa poʻipoʻi tā tātou e ʻamu ra. Et Jésus essaie de leur faire comprendre, mais je vous ai parlé en parabole, mes amis. Tē hinaʻaro ra Ietu e haʻamārama mai ia rātou, e mau hoa, e parabole teie e paraparauhia atu nei. Je suis le pain de vie. ʻO vau te pane ora. Et Jésus lui dit, il faut que vous me mangiez. E tē parau ra Ietu, e ʻia ʻoutou ʻia ʻamu iāʻu. Et eux, ils ont compris. E ʻua māramarama rātou. Cannibale. ʻAmu taʻata. Ils sont partis. E te reira te manaʻo i haere. Je suis le pain de vie. Comment est-ce que je peux manger Jésus aujourd'hui ? ʻO vau te pane ora. Nāfea tātou i te ʻamu ia Ietu i teie nei mahana? Alors, il y a bien entendu la Sainte Cène dont on n'a pas encore parlé. Parau mau, tē vai ra tā tātou ʻōroʻa, ʻaita tātou e paraparau atu ra i te reira. Mais comment est-ce que je peux avoir cette nourriture quotidienne dont j'ai besoin ? Nāfea paʻi vau e fānaʻo ai terā māʻa i te mau mahana atoʻa tāʻu e hinaʻaro ra? Dans l'étude personnelle de la parole de Dieu. I roto i te tuatāpaparaʻa o ʻoe e te parau nā te Atua. Je suis le pain de vie. ʻO vau te pane ora. Cette table représente cette nourriture et il y avait 12 pains pour les 12 tribus. Il y en a pour tout le monde. Teie ʻamuraʻa māʻa, e tei niʻa iho i teie mau pane, 12 atoʻa ra, ʻua navaʻi nō te taʻatoʻaraʻa o nā ʻōpū 12. Cette parole va me permettre de reconstituer ce lien qui a été brisé et que nous avons besoin de reconstruire. E riro teie nei parau e tāʻamuraʻa iāʻu, i niʻa iho i teie nei ʻohipa, ʻia nehenehe ʻia maitaʻi te oraraʻa teretetiano. C'est par ce moyen-là que Dieu me parle. Mea nā roto i taua rāveʻa ra, paraparau mai ai te Atua ia tātou. Au fond se trouve l'autel des parfums. I roto roa atu, teie ia fata nō te mau mea noʻanoʻa. Là-dessus, aucun sacrifice. I reira, ʻaita e pūpūraʻa tūtia. Mais on y présente des parfums et la fumée monte. E tuʻuhia rā teie mau taoʻa noʻanoʻa, e i reira te auauhai e paʻuma ai. C'est une image de la prière. Hōhoʻa teie nō te pure. Et nous sommes invités dans le Nouveau Testament, comme l'apôtre Paul nous le dit, E ʻua tītauhia tātou i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, mai tā te ʻāpōsetolo Pauro e faʻahiti ra. Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu. ʻEiaha na ʻoutou e haʻapeʻapeʻa i te mea riʻi noa aʻe, ʻia faʻaʻite rā ʻoutou i tō ʻoutou mau hinaʻaro i te Atua ra. Par des prières et des supplications et avec des actions de grâce. Nā roto i te pure, nā roto i te tāparu, e nā roto i te mau ʻohipa faʻatau aroha. Il y a trois sortes de prières. E toru huru pure. La prière que l'on fait en commun, tous ensemble, comme on a fait ce soir ou comme on fait lors du sabbat, le culte, la prière collective. Teie pure ʻāmui, tātou mai teie pō, ʻaore rā, ʻia tae tātou i te mahana tāpati. Et puis, il y a la prière de famille. Muri mai, tē vai ra terā pure ʻutuāfare. Que l'on fait matin et soir ensemble. ʻO tā tātou e rave nei te poʻipoʻi e te ahiahi, ʻāmui. Et puis, il y a la prière personnelle. E muri mai, tē vai ra terā pure tātaʻitahi. C'est surtout de celle-là dont il est question. Terā te huru pure o tā tātou e tuatāpapa ra. C'est cette prière que l'on adresse à Dieu et quand on lui parle, on lui parle comme à un ami. E taua pure ra, ʻia paraparau tātou i te Atua, mai te mea tē paraparau ra tātou i te hōʻē hoa. Et on va lui dire des choses qu'on ne va dire à personne d'autre. E paraparau tātou i te tahi mau parau, eʻita tātou e paraparau i te tahi. Parce qu'il est le seul à pouvoir les prendre. Nō te mea ʻo ʻōna anaʻe, ʻo tē ʻapo mai i te reira. Il est le seul à pouvoir pardonner ces fautes qu'on lui donne. ʻO ʻoia anaʻe, ʻo tē faʻaʻore mai i terā mau hara tā tātou e pūpū ra. Le texte du livre de l'Apocalypse nous donne une indication très précieuse. Inaha, tē hōroʻa mai ra te puta ʻApotarupa nō tātou i te tahi mau arataʻiraʻa faʻahiahia mau. Apocalypse chapitre 8, au verset 3, il est dit : ʻApotarupo i te pene 8 e te ʻīrava 3, teie tei faʻahitihia. Et un autre ange vint. ʻUa haere mai ra te hōʻē merahi. Et il se tint sur l'autel, ayant un encensoir d'or. Inaha, tiʻa ihora i mua i te fata ra, e tāna ʻāuʻa ʻauro i te mauraʻa ra. Et on lui donna beaucoup de parfums, afin qu'il les offre, avec les prières de tous les saints, sur l'autel d'or. E mea noʻanoʻa rahi tei hōpoihia mai iāna ra, ʻia pūpū ʻoia mā te pure o te feiā moʻa atoʻa ra i niʻa. Qui est devant le trône. Teie fata e vai ra i mua i te terōno. Il y a un trône dans le sanctuaire. Tē vai ra hōʻē terōno i roto i te tetene. Retenez ça tout à l'heure, parce que on se rend compte que cet autel des sacrifices qui est au fond de la première pièce est juste à côté du voile qui sépare les deux pièces. E hiʻo maitaʻi tātou, teie paʻi fata nō te mau ʻohipa, te mau taoʻa noʻanoʻa, ʻua piri roa atu ʻōna i teie nei pāruru e faʻataʻa ra i teie nā pia toʻopiti. Et juste derrière, E i muri noa mai, c'est l'arche de l'Alliance. Teie nei terōno o te Atua. Le troisième objet, c'est le chandelier à sept branches. Te toru o te tauihaʻa, teie ia rāmepa e hitu ʻāmaʻa. Dans l'évangile selon Matthieu au chapitre 5, Jésus dit : I roto i te Mataio, i te pene 5, tē nā ʻō ra Ietu. Vous êtes la lumière du monde. ʻOutou te māramarama o te ao nei. Que votre lumière luise ainsi devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres. E ʻia ʻanaʻana tō ʻoutou mōrī i mua i te mau taʻata, ʻia ʻitehia mai tā ʻoutou mau ʻohipa maitaʻi. Et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. E ʻia faʻahanahana i tō ʻoutou Atua i roto i te raʻi teitei. Et ce texte que j'ai raccourci à cause de la place parle du chandelier. Quand on a un chandelier, on le met sur la table pour que tout le monde voit. E teie nei ʻīrava, tē paraparau ra ia i te parau nō teie nei rāmepa hitu ʻāmaʻa ʻo tē tuʻuhia i niʻa i te ʻamuraʻa māʻa. On va pas le cacher pour l'éteindre. ʻEita tātou e huna iāna ʻa pohe atu. De la même manière, que l'on puisse voir vos bonnes œuvres et la gloire doit revenir à Dieu. ʻOia atoʻa ʻia ʻitehia tā ʻoutou mau ʻohipa maitaʻi ra, e te hanahana ʻia faʻahoʻihia i te Atua ra. Le chandelier représente la façon dont nous pouvons éclairer les autres. Teie nei mōrī, teie rāmepa hitu ʻāmaʻa, e rāveʻa te reira nō tātou nō te tūrama i te tahi pae. Que ce soit par notre témoignage, Nā roto ānei tā tātou mau parau faʻaʻite, ou que ce soit en répondant à un besoin de ces gens qui sont autour de nous. E ʻaore rānei, nā roto i te pāhonoraʻa i te hōʻē ʻere o teie mau taʻata e ʻauaha atu ra ia tātou. Aider une maman en difficulté. E ʻaore rā te hōʻē metua vahine i roto i te fifi. Aider un enfant qui a des problèmes à l'école. Tauturu i te hōʻē tamariʻi piahi, haere ra i te haʻapiʻiraʻa. Aider un ami qui cherche du travail. Tauturu i te hōʻē hoa ʻo tē ʻimi ra i te ʻohipa. Mais vous avez remarqué ce chandelier ? E riro ʻoutou i te hiʻo i taua rāmepa ra. Il fonctionne à l'huile. Inaha, nā te hinu ʻōna e tūrama. Et l'huile dans les Écritures, c'est un symbole du Saint-Esprit. E te hinu i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, faʻahōhoʻahia i te Vārua Maitaʻi. Autrement dit, le chandelier représente tout ce que je vais faire pour éclairer les autres lorsque je suis poussé pour le faire par le Saint-Esprit. Inaha teie rāmepa, ʻo tāʻu e rave nō te tahi pae, ʻua tūraʻihia tātou e te hinu o te Vārua Maitaʻi. Je suis capable de faire beaucoup de bien, mais pas toujours pour les bonnes raisons. Nehenehe vau e rave mea rahi te mau ʻohipa maitaʻi, e ʻere rā nō te mea tano. Mais ici, c'est le Saint-Esprit qui me pousse à agir pour les autres, donc pour les bonnes raisons. Inaha i ʻō nei, nā te Vārua Maitaʻi e tūraʻi ra iāʻu ʻia rave i te ʻohipa maitaʻi, mau ʻohipa tano nō te tahi pae. Dans le lieu saint, I roto i te vāhi moʻa, je découvre des choses que Dieu me propose de faire. Teie au e ʻite nei i te mau ʻohipa ʻo tā te Atua e ani mai ra iāʻu ʻia rave. Et les choses que Dieu me propose de faire sont des choses que je dois faire parce que je suis sauvé, pas pour être sauvé. E te mau ʻohipa ʻo tā te Atua e ani mai ra iāʻu i te rave, nō te mea ʻua faʻaorahia vau, ʻeiaha rā nō te mea e rave vau iāna ʻia ora vau. Dans le parvis, j'ai été pardonné, j'ai été sauvé. I roto i teie ʻāua, ʻua faʻaorahia tāʻu hara, e ʻua faʻaorahia vau. C'est un salut que Dieu me propose de recevoir. ʻO te hōʻē faʻaoraraʻa teie a te Atua ʻo tē hōroʻa mai ra ʻia fāriʻi vau. Et dans le lieu saint, Dieu me dit, mais maintenant que nous avons reconstruit la relation, E i roto i te vāhi moʻa, tē nā ʻō ra te Atua i teie nei paʻi, ʻua tupu terā ʻatiraʻa i roto ia tāua. On va travailler ensemble. E ʻohipa ʻāmui tāua. Et travailler ensemble, c'est important parce que c'est comme ça que la relation se fortifie. E te ʻohipa ʻāmuiraʻa mea faufaʻa rahi, nō te aha, nō te mea, mea nā reira ʻia nati e ʻia tāʻamu i te mau auraʻa. Sauver d'abord, Faʻaora nā mua roa. Travailler après. ʻOhipa i muri mai. Simplement parce que tout ce que je peux faire ne servira à rien, gagner le salut que Jésus m'offre. Nō te aha, nō te mea, terā te arataʻiraʻa i muri mai ra, ʻaita e faufaʻa rahi nō te ora mure ʻore. Sauver d'abord, Faʻaorahia nā mua roa. Travailler après. ʻOhipa i muri mai. Si je lis la parole de Dieu, c'est pas pour être sauvé. ʻIa taiʻo ai te parau nā te Atua, e ʻere nō te tītau ʻia ora vau. Si je prie, c'est pas pour être sauvé. ʻIa pure vau, e ʻere e faʻaorahia vau. Si je rends service autour de moi, ce n'est pas pour être sauvé. Mai te mea e haere e tauturu ʻāua haʻati aʻe iāʻu, e ʻere nō te faʻaoraraʻa. C'est fait, je suis sauvé dans le parvis. ʻUa oti, ʻua faʻaorahia vau i roto i te ʻāua. Mais maintenant, je fais tout cela parce que je suis sauvé. Teie nei rā, tē rave nei vau i teie mau ʻohipa atoʻa, nō te aha, nō te mea ʻua faʻaorahia vau. Écoutez, moi, je n'aime pas faire la vaisselle. Iāʻu, e ʻere mea au rahi nāʻu te ʻohipa horoi i te ʻāua. Et quand ma femme était là, encore vivante, je faisais régulièrement la vaisselle. E tē ora noa ra tōʻu hoa vahine, ʻaita atu hoʻi e rave haere horoi i te ʻāua. Je ne faisais pas la vaisselle pour être marié avec ma femme, c'était fait. ʻAita vau i horoi i te ʻāua, ʻia faʻaipoipohia vau i tāʻu vahine, ʻua oti te reira. Mais je faisais la vaisselle parce que, virgule, marié, virgule, je voulais lui exprimer tout mon soutien. Nō te mea, te parau nō te faʻaipoiporaʻa Toma, e rave vau Toma, faʻaipoipohia vau iāna. La vie spirituelle, c'est une relation avec une personne, on l'a vu. Te oraraʻa pae vārua, ʻo te hōʻē ia ʻatiraʻa i roto e piti taʻata, ʻua ʻite tātou. Le mariage, le baptême, c'est comme le mariage. Te faʻaipoiporaʻa, ʻaore rā, te pāpetitoraʻa, mai te faʻaipoiporaʻa ra te huru. À partir de là, Dieu nous dit, maintenant, on va travailler ensemble. I taua taime ra, e parau mai te Atua ia tātou, haʻamata tāua i te ʻohipa. Parce que tu es déjà sauvé. Nō te mea, ʻua faʻaora ʻē na vau iā ʻoe. Autrement dit, on a vu tout à l'heure que le parvis était une image de la justification. ʻUa ʻite noa hoʻi tātou ē teie ʻāua e hōhoʻa ia nō te haʻaparautiʻaraʻa. On réalise maintenant que le lieu saint est une image de la sanctification, c'est-à-dire de cette transformation à laquelle je suis appelé. Tē ʻite ra tātou ē, ʻia tomo tātou i roto i te vāhi moʻa, tei reira te vāhi nō te haʻamoʻaraʻa ia tātou, nō te mau ʻohipa o tē ʻia tātou ʻia rave. Parce que si j'étudie la parole de Dieu chaque jour, ʻIa tuatāpapa paʻi vau i te parau nā te Atua i te mau mahana atoʻa. Si je prie chaque jour, Mai te mea e pure vau i te mau mahana atoʻa. Si je me mets au service des autres, Mai te mea haere e tauturu i te tahi pae. Et si je pratique tous les principes de vie chrétienne pratiques, E mai te mea tei vau e faʻaʻohipa nei te mau arataʻiraʻa atoʻa nō te hōʻē oraraʻa teretetiano. Je vais jamais rester la même personne. E ʻere vau taua huru taʻata noa ai i roto i te roaraʻa o te taime. Je vais me rendre compte que Dieu va me transformer. Inaha, e ʻite vau ē tē taui ra te Atua iāʻu. C'est ce qu'on appelle la sanctification. Terā te tātararaʻa o te haʻamoʻaraʻa. Vous vous souvenez du texte qu'on a lu hier ? Tē haʻamanaʻo ra ʻoutou i teie ʻīrava tā tātou i taiʻo inanahi nei. Que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même tout entier. ʻIa haʻamoʻa te Atua o te raʻi ia ʻoutou, tō ʻoutou taʻatoʻaraʻa. Et que tout votre être, l'esprit, l'âme et le corps soient conservés irréprochables. E tō ʻoutou tino, te vārua, te tino hoʻi, ʻia riro ei taoʻa ʻaita e roaʻa i te faʻahapahia. Lors de l'avènement de notre Seigneur Jésus. ʻIa tae te taime e hoʻi mai ai tō tātou Fatu ʻo Ietu. Et la phrase qu'il ne faut jamais oublier. E teie hopeʻaraʻa ʻīrava ʻeiaha ʻia moʻehia. Celui qui vous a appelés est fidèle et c'est lui qui le fera. E te taʻata ʻo tei piʻi ia ʻoutou, tei iāna ra te parautiʻa, e faʻatupu ʻoia i te reira. On soulève le voile et on passe dans le lieu très saint. Tē ʻiriti ra tātou i teie nei pāruru, nō te tomo i roto i te vāhi moʻa roa. Un seul objet. Hōʻē anaʻe ʻohipa e vai ra i reira. Un coffre. Teie nei fata. Deux anges sculptés dessus qui sont en position d'adoration. Inaha e piti merahi ʻo tei hāmanihia e tei niʻa iho rāua i te parau nō te haʻamoriraʻa. Et à l'intérieur de ce coffre, deux tables de pierre. E i roto i teie nei ʻāfata, e piti ia nau papa ture. Contenant la loi de Dieu. ʻO tē vai ra te ture a te Atua. Les fameux 10 commandements. ʻOia hoʻi teie nā ture 10 ʻaore. Ils se trouvent dans l'arche de l'Alliance. ʻO tē ʻitehia i roto i teie nei fata. Vous vous souvenez de ce texte qu'on a vu tout à l'heure, où il était dit que l'autel des parfums est juste devant le trône ? Tē haʻamanaʻo ra ʻoutou i teie nei ʻīrava, ʻo tē parau ra ē, teie nei pupuraʻa tūtia nō te mau mea noʻanoʻa, tei mua noa atu ʻōna i teie nei fata o te terōno o te Atua. L'arche de l'Alliance représente le trône de Dieu. Teie nei fata o te faʻaauraʻa a te Atua, ʻo te terōno ia o te Atua. C'est au-dessus de l'arche de l'Alliance que se manifestait cette colonne de nuée pendant la journée. I niʻa iho i teie nei fata o te faʻaauraʻa e ʻitehia ai te pou ata i te mau mahana. Et de colonne de feu pendant la nuit. E teie nei pou auahi ʻo tē ʻitehia i te taime pō. Alors je me pose la question, quand est-ce que je vais pouvoir me présenter devant le trône de Dieu sans être détruit à cause de mon péché ? Inaha, tē ui ra vau i te uiraʻa, i tēhea paʻi ia taime vau e tiʻa atu ai i mua i te terōno o te Atua, mā te ʻore vau e pohe? Il n'y a qu'une solution. Hōʻē anaʻe rāveʻa. Le jour où Jésus va revenir pour nous prendre avec lui comme il l'a promis. ʻOia hoʻi te mahana e hoʻi mai ai Ietu, nō te haere mai e rave ia tātou, mai tāna i fafau mai. À ce moment-là, le Seigneur Jésus va nous faire participer à sa gloire. I taua taime ra, e reira tātou e ō ai i roto i te hanahana o Ietu. Il nous donne la victoire sur le péché maintenant. E hōroʻa mai ʻoia te upoʻotiʻaraʻa i te hara i teie taime. Et le couronnement en gloire quand il revient. E te faʻaheiraʻa ia tātou, ʻia tae i te mahana ʻoia e hoʻi mai ai. Alors on va employer trois mots compliqués, mais que l'on comprend maintenant. Inaha, e parau tātou e toru mau taʻo, mea huru fifi riʻi, ʻua māramarama rā tātou. Parvis, lieu saint, lieu très saint. ʻOia hoʻi te ʻāua, te vāhi moʻa, e te vāhi moʻa roa. Pardon, transformation, vie éternelle. ʻOia hoʻi, te faʻaʻoreraʻa hara, te tauiraʻa, te ora mure ʻore. Justification, sanctification, glorification. Te haʻaparautiʻaraʻa, te haʻamoʻaraʻa, e te faʻahanahanaraʻa. Et nous avons là la recette de l'équilibre que nous cherchons entre la foi et l'obéissance au commandement. E i ʻō nei tē vai ra ia tātou terā mau rāveʻa. ʻIa nehenehe tātou ʻia auraro i te ture a te Atua. Dieu nous a donné une caisse à outils. Inaha, ʻua hōroʻa mai te Atua i te tahi mau ʻāfata tāmuta. C'est sa loi. ʻO tāna ia ture. Et ce n'est pas un objectif en soi. E ʻere te reira e fānaʻo nō ʻoe. C'est un moyen, c'est un outil que Dieu veut que nous utilisions pour notre bénéfice. E rāveʻa rā teie ʻo tā te Atua i hōroʻa, ʻo tā tātou e faʻaʻohipa nō tō tātou maitaʻi. Nous pensons dans notre esprit, quand une loi, c'est quelque chose d'épouvantable qu'on est obligé d'observer. Tō roto i tō tātou feruriraʻa, ʻia topa anaʻe mai te hōʻē ture, ʻua riro te reira ei hōpoiʻa nā tātou, e au ia tātou ʻia auraro. Mais Dieu ne voit pas ça comme ça. ʻAita te Atua e ʻite mai ra te reira mai te reira te huru. Dieu nous dit, on va travailler ensemble. Tē parau mai ra te Atua e ʻohipa ʻāmui tātou. Et pour travailler ensemble, il va nous donner les outils nécessaires. E ʻia rave ʻāmui tātou i te ʻohipa, hōroʻahia mai te mau rāveʻa e te mau tauihaʻa. Sa loi, c'est tout simplement les outils qu'il nous donne. E tāna ture, ʻo te mau tauihaʻa ʻo tāna e hōroʻa mai nei nā tātou. Pour que la relation qu'on a reconstruite dans le parvis, ʻEiaha teie paʻi ʻatiraʻa ʻo tā tātou i patu mai i roto i te ʻāua. Elle puisse se solidifier, ʻIa nehenehe ʻoia ʻia paʻari. S'affermir, ʻIa nehenehe ʻoia ʻia tāmau i te pūai. S'intensifier, ʻIa haere roa i te itoito pāpū. Se développer, ʻIa hotu. De façon à ce que ce problème du péché dont on a parlé ʻIa nehenehe tātou ʻia ʻite terā paʻi fifi o te hara ʻo tā tātou i paraparau. Trouve sa solution en Jésus. ʻIa ʻitehia tōna pāhonoraʻa i roto ia Ietu. J'ai donc dans le sanctuaire une image, une image vivante du plan de sauvetage que Dieu nous a proposé. Inaha, tē ʻite ra vau i roto i te tetene a te Atua, te parau nō te hōhoʻa, nō te faʻaoraraʻa taʻata ʻo tā te Atua i tuʻu mai ra. Le plan de Dieu ne consiste pas simplement à nous sauver de la condamnation du péché. Te faʻaoraraʻa a te Atua i te taʻata nei, ʻaita te reira i hōroʻa-noa-hia mai, nō te faʻaora ia tātou i mua i te utuʻa o te hara. Mais aussi de nous délivrer de la puissance du péché. Nō te faʻaora atoʻa rā, nō te ʻiriti mai ia tātou mai roto mai te rima o te hara. Est-ce qu'il ne vous est pas arrivé de demander à Dieu pardon des centaines de fois pour la même chose ? ʻAita ānei tātou i ani noa nei te Atua, te Atua e faʻaʻore mai tāʻu hara, nō taua mau hara noa ra, hānere taime tō tātou aniraʻa. Au point de vous dire, de toute façon, il n'y a pas moyen de faire autrement. Inaha, ʻua tae roa tātou i te parau, ʻaita e rāveʻa faʻahou. Dieu veut pas seulement nous délivrer de la condamnation, mais aussi de la puissance du péché. ʻAita noa te Atua i faʻaʻore ia tātou i raro aʻe te faʻautuʻaraʻa o te hara, faʻaora atoʻa rā tātou mai mua mai te mana o te hara. Et là, il y a une difficulté que j'aimerais souligner ce soir. E i reira, tē vai ra te hōʻē manaʻo tā hinaʻaro ʻia hiʻo ʻāmui ia tātou i teie pō. Beaucoup de chrétiens aujourd'hui E rave rahi mau teretetiāno i teie mahana se satisfont de l'expérience du parvis. Tē māuruuru noa ra rātou i teie nei oraraʻa o te ʻāua. Je suis sauvé. ʻUa faʻaorahia vau. Alléluia, merci Seigneur. Hareruia, māuruuru te Fatu. Et ils ressortent du sanctuaire. E ʻua hoʻi i rāpae i te tetene. Et ils crient partout, je suis sauvé. E teie ʻoia e hōtana nei nā te mau vāhi atoʻa, ʻua faʻaorahia vau. Alors qu'ils n'ont pas suivi tout le plan de sauvetage en entrant dans le lieu saint. E ʻaita hoʻi rātou i peʻe maitaʻi te tāʻatoʻaraʻa o te faʻaoraraʻa o te taʻata ʻia tomo i roto i te ʻāua, teie vāhi moʻa. Parce que Dieu ne veut pas simplement nous sauver, il veut aussi nous transformer. Nō te mea ʻaita te Atua e hinaʻaro noa e faʻaora ia tātou, hinaʻaro atoʻa rā te Atua e taui ia tātou. Et la raison pour laquelle il veut nous transformer est extrêmement importante. E te tumu hinaʻaro ʻoia ʻia taui ia tātou, mea faufaʻa. Parce que les principes qui vont gérer la vie éternelle dans le paradis de Dieu et sur la nouvelle terre, Nō te mea, teie mau parau ture o te faʻaora ia tātou i roto i te parataito, i te fenua ʻāpī, ce sont les mêmes principes que Dieu nous donne pour commencer à vivre ici-bas avec les principes de la loi de Dieu. ʻO taua mau ture noa ra, ʻo tā tātou e manaʻo ra i niʻa, ʻo tā tātou e haʻamata i te auraroraʻa i ʻō nei, nō te mea hōʻē ā teie faʻanahoraʻa. Et si ces principes ne me conviennent pas aujourd'hui, pensez-vous qu'ils vont convenir plus tard ? Mai te mea noa atu paʻi, teie mau ture, ʻaita e tano ra ia tātou. E tano ia ʻōna ʻia haere tātou i niʻa. Ne mentez pas les uns aux autres. ʻEiaha e haʻavare te tahi i te tahi. Vous étant dépouillés du vieil homme et de ses œuvres, ʻOia hoʻi te vaihoraʻa ia tātou i teie nei taʻata tahito e tāna ra mau ʻohipa. Ayant revêtu l'homme nouveau, I te ʻahuraʻa mai i teie nei taʻata ʻāpī. Qui se renouvelle dans la connaissance, ʻO tē faʻaʻāpīhia i roto i tōna ʻite paʻari. Selon l'image de celui qui l'a créé. ʻIa au te hōhoʻa o te Atua, tei poiete iāna. L'objectif, c'est que le caractère de Dieu se reproduise en nous. Te fā, te huru o te Atua, ʻia ʻitehia te reira i te hoturaʻa i roto ia tātou. Vous vous souvenez des 144 000 dont on parlait, qui avaient le nom de Dieu écrit sur leur front ? Tē haʻamanaʻo ra tātou i teie nūmera 144 000, ʻua tuʻuhia te iʻoa o te Atua i niʻa i tō rātou rae. Dieu nous propose d'écrire son nom sur nous-mêmes, déjà, maintenant. Teie te Atua e hōroʻa mai nei te fānaʻo, ʻia tāpaʻo, e ʻia pāpaʻi i tōna iʻoa i niʻa ia tātou teie nei. Alors, quand on entend le mot loi, on se sauve en courant. ʻIa faʻaroʻo aʻera tātou i te parau nō te ture. Quand on voit un policier au bord de la route, on ralentit. E ʻite tātou i te mūtoʻi i te pae purōmu, ʻoiʻoi tātou i tahi i te haʻamarū i te pereʻoʻo. La loi de Dieu, c'est la caisse à outils que Dieu nous donne pour solidifier cette relation que nous avons créée avec lui. Te ture a te Atua, ʻo teie ia mau tauihaʻa materia, ʻo tā te Atua e hōroʻa mai nō tātou, nō te haʻapaʻari i tō tātou ʻatiraʻa. Ce n'est pas un but en soi. E ʻere parau mau i te hōʻē tītauraʻa. C'est le moyen de nous préparer à la vie éternelle qui vient bientôt. E rāveʻa teie nō te tomo i roto i te vārua, i roto i te hoʻiraʻa mau o Ietu, ʻo tē fātata i te tae mai. Et les psaumes nous le disent déjà, la loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Inaha, tē parau ra te mau pāpaʻiraʻa Taramo, ʻua riro te ture a Iehova e ture maitaʻi, tē haʻamaitaʻi ra te reira i te vārua. Les ordonnances de l'Éternel sont droites. Te mau faʻaueraʻa a Iehova e mea parautiʻa. Elles réjouissent le cœur. Tē faʻaʻoaʻoa ra i te ʻāʻau. Les commandements de l'Éternel sont purs. E mea mā te mau ture a Iehova. Ils éclairent les yeux. Tē haʻamāramarama ra i tō tātou mata. Vous voulez pas ça ? ʻAita ʻoutou e hinaʻaro i te reira? Je veux faire ta volonté, mon Dieu, et ta loi est au fond de mon cœur. Hinaʻaro au i te rave i tō ʻoe ra hinaʻaro, e tōʻu Atua, e tā ʻoe ture tei te hōhonuraʻa ia o tōʻu nei ʻāʻau. Lorsque la loi de Dieu est dans notre cœur, I te taime te ture a te Atua e papahia i roto i tō tātou ʻāʻau. Ça veut dire que la loi n'est plus quelque chose à faire. Te auraʻa, e ʻere atu ra te ture i te hōʻē ʻohipa e au ia tātou ʻia rave. C'est quelque chose à être. ʻO te hōʻē rā ʻohipa, ʻo tātou te reira. Mais c'est une différence énorme. Hōʻē teie taʻa-ʻē-raʻa rahi. Par conséquent, Dieu a cet objectif de transformer mon caractère pour que je sois à sa ressemblance. Inaha, tē vai ra terā fā a te Atua, maoti rā ʻia tauihia tōʻu huru, e ʻia riro mai tōna atoʻa ra. La loi de Dieu, Te ture a te Atua. C'est l'expression de son caractère à lui. ʻO te huru mau te reira o te Atua. Et lorsque j'accomplis la loi de Dieu, E ʻia auraro vau i te ture a te Atua. Je me donne les moyens de devenir comme Dieu, d'avoir son caractère. Tē hōroʻa ra vau iāʻu iho i te mau rāveʻa, ʻia riro mai te Atua, mai riro mai tōna ra huru. Jésus disait, Tē parau ra paʻi ʻo Ietu. Je ne suis pas venu pour abolir la loi ou les prophètes. ʻAita vau e haere mai nō te haʻamau i te ture e te mau perofeta. Je suis venu non pour abolir, mais pour accomplir. ʻUa haere mai vau ʻeiaha nō te haʻamau, nō te haere mai rā e faʻatiʻa. Car je vous le dis en vérité, tant que le ciel et la terre ne passeront point, il ne disparaîtra pas de la loi un seul iota ou un trait de lettre, jusqu'à ce que tout soit arrivé. Inaha, e parau atu vau ia ʻoutou, ʻāmene, eʻita roa atu te raʻi e te fenua e moʻe, e vai noa mai ā te ture a te Atua, eʻita roa atu hōʻē iota e ʻiritihia. Jésus a mené une vie parfaite. ʻUa ora mai Ietu i te hōʻē oraraʻa maitaʻi, hara ʻore. En accomplissant la loi, bien entendu. Nā roto ia i te auraroraʻa i te ture, e rave ānei. Parce que cette loi était l'expression même de son caractère à lui. Inaha taua ture ra, ʻo tōna iho ā ia huru. Que pensez-vous qu'il demande de nous, ses disciples, aujourd'hui ? E aha tō ʻoutou manaʻo, ʻia ani mai Ietu, ʻia riro tātou ei pipi nōna i teie mahana? Il nous demande de prendre la caisse à outils. Tē ani mai ra ʻoia ia tātou, ʻa rave mai teie mau tauihaʻa tā e hōroʻa atu ia ʻoutou. Les lois de l'Ancien Testament n'étaient qu'une application de cette loi pour un temps particulier. Inaha teie ture teremoniare o te Faufaʻa Tahito, nō te hōʻē noa tau. La loi de Dieu est très large. Inaha mea ʻaʻano te ture a te Atua. Elle va nous être présentée de façon parfois différente, mais c'est la même. Inaha, e riro paha e ʻite ra ʻoutou i te tahi mau tauiuiraʻa, ʻo taua ture noa ra ia. Et quand on a parlé de cette relation entre deux personnes, entre nous et Dieu, E ʻia paraparau aʻera tātou i te parau nō te ʻatiraʻa i roto e piti taʻata, tātou e te Atua nei. Quand on parle du baptême comme étant un mariage, ʻIa paraparau aʻera tātou i te pāpetitoraʻa mai te huru ra o te hōʻē faʻaipoiporaʻa. Cela sous-entend que dans cette relation, il y a une colonne centrale qui s'appelle aimer. Inaha tē vai ra terā tumu i rōpū o te natiraʻa i teie nā mea toʻopiti, ʻoia hoʻi te here. Et Jésus a été très clair. E ʻua māramarama Ietu i niʻa i teie tumu parau. Si vous m'aimez, Hinaʻaro ʻoutou iāʻu. Gardez mes commandements. Haʻapaʻo i tāʻu ra mau ture. L'amour de Dieu consiste à garder ses commandements, et ses commandements ne sont pas pénibles. Te aroha o te Atua, e tītau mai ra ia tātou, ʻia haʻapaʻo tātou i tāna ra mau ture, e ʻere hoʻi te ture i te hōʻē hopoiʻa. Ils ne sont pas pénibles parce qu'à la base, il y a l'amour de Dieu. E ʻere roa atu te reira mea ʻohipa rahi, nō te mea te tumu o te reira, ʻo te here ia. Alors, vous voyez ce sale gamin à qui on a envie de donner une claque, là. Inaha teie paʻi ʻaiū iti, hinaʻaro hoʻi paʻi tātou e pōʻara ia. Vous imaginez un enfant qui dira à sa mère, Tē hiroʻa ra ānei tātou, te hōʻē tamariʻi e parau nei i tōna metua vahine? Oh non, maman, je t'aime trop pour faire ce que tu me demandes. E, ʻua here rahi vau iā ʻoe, nō te ʻohipa tā ʻoe e ani mai ra iāʻu. Alors nous cherchons à équilibrer la foi et les œuvres. Inaha tē tāmata nei tātou i te faʻatanotano i te parau nō te faʻaroʻo e te ʻohipa. Et c'est toujours un équilibre difficile à trouver. E mea huru rave ʻatā nō te faʻatuea ia rāua. Parce que si on met la foi au centre, Mai te mea e tuʻu tātou i te faʻaroʻo i rōpū, les œuvres vont partir sur le côté. Inaha te ʻohipa ra, e hahi ʻē atu ia nā te hiti. Si on met les œuvres au centre, ʻIa tuʻu tātou i te ʻohipa i rōpū, c'est la foi qui va partir sur le côté. Te faʻaroʻo tē horo nā te hiti. Vous savez, qu'on tombe dans le fossé à droite ou à gauche, Inaha ʻia topa paʻi tātou i roto i terā ʻāpoʻo i te pae ʻatau e ʻaore rā i te pae ʻaui. Le diable est content de toute façon. Nō Tātane, auē ia te ʻoaʻoa. Parce que c'est plus difficile de rester au milieu de la route et d'avoir une vie chrétienne équilibrée. Nō te mea mea ʻohipa rahi, ʻia faʻaea maitaʻi i rōpū i te purōmu, e ʻia tuea maitaʻi te oraraʻa teretetiāno. Alors, on a souvent représenté la vie chrétienne par un cercle, mais qu'est-ce qu'on met au milieu ? Inaha, ʻua pinepine na tātou e tuʻu i te hōʻē ʻōmenemeneraʻa, terā te oraraʻa teretetiāno, e aha paʻi tā tātou e tuʻu i rōpū? Alors, on va mettre Jésus, c'est sûr. E tuʻu tātou ia Ietu, parau mau te reira. Mais maintenant, qu'est-ce qu'on fait ? Teie nei, e aha te ʻohipa e rave? J'ai la foi, tout va bien. E, faʻaroʻo atoʻa, tano te mau mea atoʻa. Non, non, mais il faut que je fasse. E ʻaore rā ʻia rave. La foi, les œuvres. Te faʻaroʻo, te ʻohipa. Et c'est la raison pour laquelle, pendant tout le christianisme, on a oscillé entre l'un et l'autre en ayant toujours du mal pour trouver l'équilibre entre les deux. Inaha terā te oraraʻa o te tau e te tau o te oraraʻa teretetiāno, maoti rā te faʻatanotanoraʻa, i te tahi mea pae te faʻaroʻo, i te tahi mea pae te ʻohipa. Donc, l'image de prendre la vie chrétienne comme un cercle et on cherche à mettre quelque chose au milieu ne fonctionne pas. Inaha te hōhoʻa paʻi o tā tātou e rave ra, nō teie nei huira menemene, e tuʻu te hōʻē ʻohipa i rōpū, eʻita e tano. Il faut prendre une autre image pour représenter la vie chrétienne. Inaha e au ʻia ravehia te tahi atu ā hōhoʻa, nō te faʻahōhoʻa i te oraraʻa teretetiāno. Et l'image que je vous propose, c'est une ellipse. Ellipse. Un ovale. Te hōhoʻa o tāʻu hinaʻaro i te tuʻu atu i mua ia ʻoutou, te parau ia nō te hōʻē menemene ʻōrapa. Parce qu'un ovale ou une ellipse a deux centres. Nō te aha, nō te mea, teie ʻōmenemene ʻōrapa, e piti tōna rōpūraʻa. Pas l'un ou l'autre. ʻEiaha te tahi, ʻaore rā te tahi. Les deux. Nā mea toʻopiti. Et ma vie chrétienne ressemble à ça. E terā tōʻu oraraʻa teretetiāno. Mais c'est ce qu'on a lu tout à l'heure dans notre texte de l'Apocalypse. Terā atoʻa tā tātou i taiʻo i roto i tā tātou ʻīrava o te ʻApotarupo. C'est ici la persévérance des saints. Tei ʻō nei te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa. Qui gardent les commandements de Dieu. ʻO tē haʻapaʻo i te ture a te Atua. Et qui ont la foi de Jésus. E tē vai ra i roto ia rātou te faʻaroʻo o Ietu. Il va falloir mettre les deux en équilibre. E au ʻia tuʻu teie e piti nau mea ʻia faʻatuea. Parce que j'ai ces deux éléments Nō te mea tē vai ra teie nā mea toʻopiti. nécessaires pour que ma vie chrétienne soit équilibrée dans le plan du salut. Faufaʻa teie nei nā taoʻa e piti, nō te faʻatano, nō tōʻu oraraʻa teretetiāno i roto i te faʻaoraraʻa. Pour rappeler simplement à quel point le christianisme a lutté dans cet équilibre. Inaha nō te faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou mea nāfea te oraraʻa teretetiāno i te ʻaroraʻa mai nō te faʻatano i teie nei faitoraʻa. Le réformateur Martin Luther avait beaucoup de mal avec l'épître de Jacques. Teie nei taʻata reformatio ʻoia hoʻi Martin Luther, ʻua tāfifi ʻōna i mua i te ʻepitetore a Iakobo. Il disait, c'est une épître de paille. Inaha tē parauhia ra, ʻo te hōʻē teie ʻepitetore, nō te tahi mau taoʻa haʻihaʻi. Il n'y a rien en elle de l'évangile. E ʻaita roa i roto iāna te hōʻē ʻevaneria. Évidemment, il y a des textes dans l'épître de Jacques qui sont en train de faire l'équilibre. Inaha, i roto i teie ʻepitetore nō Iakobo, tē faʻatupu ra ʻōna i te faʻatuearaʻa. L'apôtre Jacques écrit, Teie tāna e pāpaʻi ra. Tu vois que la foi agissait avec ses œuvres, en parlant d'Abraham. Tē ʻite ra ʻoe, te faʻaroʻo o te ʻohipa ra, e te ʻohipa. Et que par les œuvres, la foi fut rendue parfaite. E nā roto i te ʻohipa, riro mai nei te faʻaroʻo e mea tiʻa. Mais c'est exactement notre texte d'Apocalypse. ʻO teie atoʻa tā tātou ʻīrava o te ʻApotarupo. Commandement, action et foi. Te ture, te ʻohipa, e te faʻaroʻo. L'équilibre, il est ancien, on a toujours du mal à le réaliser. Te faʻatanoraʻa, te faʻatuearaʻa, nō roto roa mai mūtaʻa ra, e tē tāfifi nei tātou nō te faʻatupu iāna. Je mentionnais à l'instant que cette loi de Dieu, elle ne doit pas rester extérieure à moi. Tē parau nei au, ʻaita i maoro roa nei, e teie ture a te Atua, ʻeiaha ʻōna ʻia vai i rāpae au aʻe iāʻu. Elle doit devenir ma nouvelle nature. E au rā ʻōna ʻia riro ʻo tōʻu huru natura. Et je voudrais reprendre ce texte qu'on a déjà vu ensemble, mais qui est très fort dans l'Ancien Testament. E tē hinaʻaro nei au ʻia tāpeʻa mai tātou i teie nei ʻīrava, ʻīrava pūai mau i roto i te Faufaʻa Tahito. Je vous donnerai un cœur nouveau. Inaha e hōroʻa atu au nō ʻoutou i te hōʻē ʻāʻau ʻāpī. Je mettrai mon esprit en vous. E tuʻu vau i tōʻu ra vārua i roto ia ʻoutou. Et Dieu continue en disant, E tē nā ʻō ra te Atua i te parauraʻa ē. Je ferai en sorte que vous suiviez mes ordonnances. E faʻatupu au, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia peʻe i tāʻu ra mau faʻaueraʻa. Et que vous observiez et pratiquiez mes lois. E ʻia haʻapaʻo ʻoutou, e ʻia auraro i tāʻu ra mau ture. Autrement dit, les 10 commandements, la loi de Dieu est un résumé, une expression de son caractère. I te parau mau, teie ture 10, ʻaore, ʻo te hōʻē teie pūʻohuraʻa nō te huru mau o te Atua. Et il voudrait qu'en pratiquant ces choses, nous devenions comme lui. E tē hinaʻaro ʻoia, ʻia nā reira tātou i te raveraʻa, ʻia riro atoʻa tātou mai iāna ra te huru. Autrement dit, ceux qui reçoivent ces messages que nous regardons, regarder plus en détail dans Apocalypse 14, I te parau mau, te mau taʻata atoʻa ʻo tē hiʻo i teie nei parau aʻo o te ʻApotarupo 14, sont invités à développer une vie chrétienne équilibrée dans l'observation de la loi de Dieu par la foi en Jésus-Christ. Inaha, e tītauhia rātou ʻia faʻatupu i te hōʻē oraraʻa tano, hōʻē oraraʻa tuea, nā roto i te haʻapaʻoraʻa i te ture a te Atua, nā roto i te faʻaroʻo. Parce que n'oubliez pas, ces trois messages sont proclamés une dernière fois avant le retour de Jésus. ʻEiaha tātou ʻia moʻehia, teie nā parau poro e toru, ʻo te hōʻē parau poro teie, hou Ietu e hoʻi mai ai. C'est donc un dernier appel Inaha, e piʻiraʻa hopeʻa teie. à nous préparer au retour de Jésus. ʻIa faʻaineine tātou nō tō Ietu ra hoʻiraʻa mai. Curieusement, dans le livre de l'Apocalypse, Inaha, i roto paʻi i teie puta ʻApotarupo, il n'est jamais écrit que l'on est sauvé par la foi. ʻAita i pāpaʻi-noa-hia ā, e faʻaorahia tātou nā roto i te ʻohipa. Parmi ces textes, celui-ci. E i roto pū i teie mau puʻe ʻīrava, teie ïa. Apocalypse 22, verset 12. ʻApotarupo i te pene 22, te ʻīrava 12. Voici, je viens bientôt. Inaha, tē haere vave atu nei au. Et ma rétribution est avec moi. E tei iāʻu ra tāʻu utuʻa. Pour rendre à chacun selon son œuvre. ʻIa hōpoi atu nā te taʻata atoʻa iāʻu i tāna ra ʻohipa. Alors beaucoup vont dire, oh là là, mais dans l'Apocalypse, on est sauvé par les œuvres. E nō reira, i roto i te ʻApotarupo, tē faʻaorahia ra tātou nā roto i te ʻohipa. En fait, nos actions sont les symptômes de ce que nous sommes. Inaha, tā tātou ʻohipa, ʻo te tahi ïa hōhoʻa nō tō tātou huru. Finalement, nos actions vont trahir si nous sommes transformés ou si nous ne le sommes pas. Inaha, e huna teie ʻohipa tā tātou, i niʻa iho i te parau, ʻua tauihia ānei tātou, e ʻaore rā ʻaita. Nos actions vont trahir si nous avons une foi suffisante pour que Dieu nous transforme ou une fausse foi qui ne nous transforme pas. ʻAore rā, tā rāua huru ʻohipa ra, e ʻitehia, mai te mea ʻua navaʻi te tauiraʻa a te Atua ia tātou, e ʻaore rā, ʻaita roa atu i navaʻi. Mais finalement, l'objectif, quand on y pense, il est, E ʻia hiʻo tātou i te fā, ʻia feruri maitaʻi tātou. Il est extraordinaire. Auē nā te faʻahiahia. Dieu nous propose de lui ressembler. Inaha, te Atua teie e tītau mai nei ia tātou, ʻia hōhoʻa mai iāna atoʻa ra. Mais vous vous rendez compte ? ʻUa ʻite ʻoutou? Ressembler à Dieu. ʻOia hoʻi, hōhoʻa mai te Atua atoʻa ra te huru. Dans un monde qui s'éloigne de plus en plus de la loi de Dieu, I roto i te hōʻē ao, e tē ātea noa atu ra te taʻata i te ture a te Atua. L'Apocalypse nous appelle à vivre dès maintenant selon les principes qui seront à la base de la vie sur la nouvelle terre. Inaha, te Atua e teie e piʻi mai nei, nā roto i te ʻApotarupo, ʻia ora tātou i teie nei aroha, i te parau nō teie mau ture ʻo tē riro ei papa, ei niu, nō te fenua ʻāpī. Dans le psaume 143, il est écrit : Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Taramo 143. Fais-moi dès le matin entendre ta bonté. Aroha vave mai ʻoe iāʻu i te tiʻaturiraʻa i tō ʻoe ra aroha. Car je me confie en toi. Inaha, tē tuʻu nei au i tōʻu ra taʻatoʻaraʻa i roto iā ʻoe. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher. Faʻaʻite mai ʻoe iāʻu i te ʻēʻa e au iāʻu ʻia haere. Enseigne-moi à faire ta volonté. Faʻaara mai iāʻu i te raveraʻa i tō ʻoe ra hinaʻaro. Car tu es mon Dieu. Nō te mea ʻo ʻoe tōʻu Atua. Que ton bon esprit me conduise sur la voie droite. E ʻia nehenehe tō ʻoe ra Vārua Maitaʻi ʻia arataʻi iāʻu i niʻa i te ʻēʻa tiʻa. C'est une prière qui est ma prière. ʻO te hōʻē teie pure, ʻo tē riro atoʻa ʻo tāʻu atoʻa te reira pure. Qu'en étudiant l'Apocalypse, qui est le dernier livre avant le retour de Jésus, si je puis dire ainsi, ʻIa tuatāpapa aʻera vau te puta ʻApotarupo, te puta hopeʻa te reira, hou tō Ietu ra hoʻiraʻa mai. Je puisse développer cette vie chrétienne équilibrée nécessaire à ma préparation au retour de Jésus. ʻIa nehenehe vau ʻia faʻatupu i roto i tōʻu oraraʻa terā e faitoraʻa, ʻia nehenehe vau ʻia ineine nō tō Ietu ra hoʻiraʻa mai. Et je vous propose de le lui demander dans la prière. E tē hinaʻaro nei vau e ani ia tātou, ʻia ani atu iāna nā roto i te pure. Notre Dieu, notre Père, Tō mātou Atua, tō mātou Atua. Nous voulons te louer et te remercier pour ce plan du salut, ce sauvetage de l'humanité. Hinaʻaro mātou i te haʻamāuruuru iā ʻoe nō teie nei faʻanahoraʻa faʻaoraraʻa i te mau taʻata o te ao nei. Et tu veux en faire bénéficier quiconque croit en Jésus comme son sauveur personnel. E tē hinaʻaro nei ʻoe e faʻafānaʻo i te reira, i te mau taʻata atoʻa ʻo tē tiʻaturi iā Ietu, ʻo tē riro ei faʻaora hōʻē roa nōna. Seigneur, aujourd'hui, nous voulons accepter à nouveau Jésus comme notre sauveur personnel. Tō mātou Atua, hinaʻaro ā mātou e fāriʻi iā Ietu ʻo tō mātou Faʻaora tātaʻitahi. Donne-nous la grâce d'avoir au fond de nous cette motivation. Hōroʻa mai i roto iā mātou te aroha rahi, i roto i te tūtavaraʻa. Et que l'amour du Christ nous presse pour obéir à ta loi avec joie. E ʻia arataʻi, ʻia faʻaitoito te aroha o te Atua, ʻia auraro mātou i tā ʻoe ra ture. Seigneur, prépare-nous pour ton retour. Tō mātou Atua, faʻaineine iā mātou nō tō ʻoe ra hoʻiraʻa mai. Donne-nous la grâce de t'aimer au point de vouloir t'obéir de tout notre cœur. Hōroʻa mai i roto iā mātou taua aroha ra, ʻia here iā ʻoe mā tō mātou ʻāʻau atoʻa. Et d'être capable de témoigner de cette transformation fondamentale que tu peux accomplir en chacun d'entre nous. E ʻia nehenehe mātou ʻia faʻaʻite taua tauiraʻa ra i roto iā mātou nō te faʻatupuraʻa i tō ʻoe ra hinaʻaro. Et qu'un jour, Seigneur, E ʻia tae te hōʻē mahana, e te Fatu ē. Ce n'est pas virtuellement que nous entrerons dans ta maison. E ʻere nō te hōʻē hiʻoraʻa ʻōmoe noa mātou e tomo i roto i tō ʻoe ra fare. Ce sera pour de vrai ce jour-là. Nō te hōʻē rā mahana parau mau. Et tu pourras nous dire : « C'est bien, bon et fidèle serviteur. E i reira ʻoe e parau mai ai ē, maitaʻi ʻoe. Tu as été fidèle en peu de choses. ʻUa riro na ʻoe ei taʻata parautiʻa i roto i te mea iti. Je te confierai beaucoup. E hōroʻa na ʻoe i te mea rahi. Entre dans la joie de ton maître. » ʻA tomo i roto i te ʻoaʻoaraʻa o tō ʻoe ra Fatu. Accomplis, Seigneur, cette prière pour chacun d'entre nous. Nous te le demandons au nom et par les mérites de Jésus. ʻA faʻatupu i teie nei pure nō mātou i roto i te iʻoa o Ietu. Amen. ʻĀmene.